Omosike Jerusha Momanyi oyio oikerana ase esukuru ye secondary ya Gucha ase eward ya Bosamaro ase omoyega bw'ogosira ebiombe ao kobwatoka chitangi chi'amache gochia ase chisukuru ao gosira ebirabu bi'emepira ase okoba emepira naboigo chiyunifomu gokwana chingaki echio Jerusha boigo nigo arure okobori gochia ase abanasiasa gokora siasa chi'omorembe naboigo echi chibwate amasikani. Ekerogo eke kiane ki'obogabana nchake korama abande? Ase ki kwana igo inche nigo nkokagera ng'a nobuya koba abari? Tindi korama onde, naende momanye ekerogo kerokio ki'obogabana, gaki nasokire, gaki montige koboko oko. Kamoranche 2027 moroche emeremo mwang'ete, chinyaroka chiaino mogantebia inchi rende sukuru teiyo. Aa chinyaroka chiane chitari gotwara chitabwati chisanitary towel buna chikoera chiachakire koera next term buna bakoigora chisanitary tayari nabangire ngochichachia. Ero buna nacha aa esukuru eye namaete abaiseke mbarengeo primary aro naretete mbono iga chiachakire koera secondary aria imbwate chisanitary towel nkoa abaiseke baino. Amang'ana y'amache, buna nagasoete, inche namanyete ng'a abana baino ekero bare gochiroche nabo bare kogenda babe raped, especially abe chisukuru. Abande basira, baba abducted. Ngachaka ko advocate for water tanks in schools. Yamanyire koba ebahati engiya. Goeta goeta apart from a few toratebe chiboarding na nke totarakora, togocha gokora. In the whole of Nyamira, chisukuru chiane narure chitangi almost chionsi ase eng'encho amache ni uhai. Gaki inche ntagete gosorora ekiagera sisi akina mama ndio tunapenda kuona watu wakiwa clean, wakinywa maji clean. na kila nyumba ikiwa na maji. Na inche ntagete gosaba gaki, siyochaki baba kogwacha rero iga anse ino, aye bono ogokorera Kenya engima lakini anse ino rero gaki nagosoroire ancha gaki abanto aba kobansorora toche toreme egesima igaa erinde egesima ekio gesabwe abanto baito aiga nkwancha more tomosorore?